Tukonchotǝpǝ tunuŋtǝpǝ tutu jɔkɔŋcɩrǝ nɨnyanyi kpoŋwʊsatǝ derǝ nɨnyo tso tukoetǝ etieyirɛ yɨ lǝ fǝ lǝtǝ lǝ kɨrɨkǝ kɨkpǝǝkǝ ama kpǝǝkǝ lo tu tieyewǝ yɨ lǝ fǝ yɨ la ca mɨ wɨcakukpǝ yɨ lóo pwo APLA mɨ SIL piri rɨ wɨcakukpɨrɛ kɨtɨŋkǝ pɨ ya pɨ láa rɛ rɨ mɨ lǝ̌ kɨrɨkǝ kɨ la ŋʊrʊkǝ tuŋtuŋ dokǝrɨsa tutu okpoyɨsa lo jumalazikpǝ tii mɨ wʊfaŋceŋceŋ yɨ lǝ fɨnɨ yɨ lo ko nɨ co tukoetǝpǝ pɨ lǝ wǝ pɨ le yee pɨ la pa tɛlɩ rɨ acɛŋkukuyǝ rɨ kǝ́ pɨ le tie kɨnɨnɛkɨsa rɨ lǝ̌ kɨrɨkǝ kɨkpǝǝkǝ kɨ la ŋʊrʊkǝ kɨ lǝ ǝkǝkǝ kɨ la awɛɛlɩkǝ mɨ kɨ la akaŋkǝ teviyǝ ǝtɨŋtǝǝ yɨ lǝ lǝmɨ ǝkpǝǝkǝ pɨ le kɨtiikǝ kɨ kpii rɨ kunyowuyǝ kpoŋwǝ nɨnyanyi kǝ́ yɨ lóo co yɨ le tini kpo nɨ nyo co tukoe rɨ pɨ moyuwe pɨ tɨ pɨ lǝmɨ ri otukpakaŋwɛŋyǝ kuŋtǝ acɛŋpʊŋpwa amaa cɛŋŋwɛŋwɨsa kɨlɨkɨlɨ la fawǝ yi mɨ tii mɨ niǝ pɨ koonu rɨ lǝ̌ kɨrɨkɨsa la rɛ rɨ mɨkǝ kpuŋkpuruŋ wǝ lǝ fɨ kusuŋkǝ kpǝtuceyewǝ mɨ wo ke kpii rɨ kakawǝ eyekǝ oyuwe kɨtɨŋkǝ yɨ la lǝ nɨ pɨ ya pɨ láa fɩ pɨ ŋ ku rɨ kǝ́ pɨ láa pɔrɩ kǝ́ pɨ rɛ rɨ mɩ kɨ yɨ lǝ tɨ yɨ le mɨ ci tɨrɛ ye kosopiyǝ mɨ akɔrɔpǝ lǝ́ǝ pǝ yɨ lóo ru yɨ láa rɛ mɨŋ kuleyǝ wɨlǝkpɨwe kɨtɨŋkǝ yɨ lo ko ŋcocoyǝ lǝ bɨŋrǝ la anɔŋkǝ lo oyokǝ kǝ́ yɨ le ke yee kɨriakǝ mɨ otui kɨkpǝŋkǝ wɨ lǝ fɨ worokoŋtierǝ kǝ́ pɨ la ŋʊrʊ mɨ lǝ̌ kɨrɨkǝ kɨ ri kɨkpǝǝkǝ ǝ kǝŋ pɨ la pɔrʊ kɨfwɛɛkǝ kɨ ri kɨfwɛŋwɛŋkǝ pɨ lo ru rɨ worokoŋfwɛɛkǝ la nyɩŋrǝ yɨ lǝ mɨ kǝ amaa yɨ la mɨ fwala rɨ fɛɛsʊmayǝ mɨ lǝ̌ kɨrɨkǝ kɨ ri kɨkpǝǝkǝ ŋkǝŋkǝ nɨ kpii rɨ otukoŋcoe rɨ kɨtasɨsǝŋkǝ yɨ lǝ fɨ kpɛɛwǝ yɨ lo koonu yɨwe ŋ coŋtǝyǝ rɨ wɨcakukpɨsa yɨ lóo pwo APLA ŋ kamɨ nyumuyǝ amaa lǝ̌ tǝ yɨ lóo koru o pwo daanɨŋrǝ kɛ rɨ mɨ gu ŋ kamɨ akponu Paul yɨ lée pi yɨ lóŋ pwo ŋwʊ apôtre Milenovisi yɨ lǝ pɨlǝ dɔkpɛkuyi le ci wɨcakukpɨsa kɨtɨŋkǝ enyipǝ pɨ lóo nuŋ nyɩŋrǝ APLA kǝ́ la wɨcakutǝ kɨtɨŋkǝ wɨ lǝǝ we o lóo ku yɨ le ci kpɨ sɩsiɛrɩ. Yo, mɨ la wɛɛlɩ o. Yo. La wɛɛlɩ. APLA yɛ oturu kuworonikǝ. Mais ya tɛŋ kuworonikǝ Association pour la promotion de la langue akebu. Wɨ ri wɨcakukpɨrɛ ya wɨ láa yɩrɩ kɨkpǝǝrɨkɨwe la ŋʊrʊkǝ mɨ kɨ la rɛ rɨ oŋuŋkǝ amaa wɨ láa pɔrʊ kaŋ rɨ ǝkpǝǝkǝ mɨ ǝkɨŋyǝ kɨ pɨ ci ǝkǝnɨŋ kɨrɨkɨrɛ kɨ kpii rɨ Togo sa we wɨ lóo pwo kɨkpǝǝrɨkǝ. Pɨ ya pɨ láa wɛɛlɩ kɨ epɨwe pɨ láa wɛɛlɩ kɨ mɨ lǝ̌ kpɨŋkǝ wɔɔ lǒ otuyǝ ya yée yee wǝ. Nǝ fɨ lǒ epwe le kpii rɨ wɨcakukpɨwe lǝ mǝrǝ wɔɔ lǝ lǝ tǝmɨ ceŋceŋ. Tǝmɨ ceŋceŋ. Wɨ lóo kuŋ ŋwɨ téléthon ke ri yaatǝ lǝ nǝ tɨŋkpǝ kpii wɔɔ wǝ́ pɨ la pa tie gɔɔrǝ wǝ́ pɨ la pɔrʊ mɨ paape oturu gǝmɨ ceŋceŋ kpii fɛɛŋʊrʊtǝ kpii ŋwɨ lo ru rɨ gotoradǝ kaka na nyɔ. Gbaa ko lǝ pǝ fii fɛɛŋʊrʊtǝ lǝ kpǝŋ wɔɔ maa yaatǝ yaa mɨ mɨ na nya ka na kpara wɔɔ yaa rɨ mɨ kɨmaakǝ wɔɔ ŋ kpii yóo pwo ŋwɨ sɔfo aka sɔfo aka akʊra ŋwɨ kunyowutǝpǝ oturu ŋwɨ ŋkpɛ sʊmapʊŋpwarǝ lǝ mǝrǝ wǝ́ ŋ kpii kpɛŋ kɨ le pe ci efii fɛɛŋʊrʊtǝ lǝ kpǝŋ fɛɛŋʊrʊtǝ ŋwɨ ŋkpɛ kpii rɨ sʊmapʊŋpwa na tɛŋ na pa tɛlɩ ŋwɨ kotoratǝpǝ fɛɛŋʊrʊtǝ lǝ mayaatǝ wɔɔ ŋwɨ lo ru rɨ Kamina sɔfo abe sɔɖogbe ŋwɨ ŋkpɛ kpii rɨ sʊmapʊŋpwa yeh ri sʊmarǝ ceŋceŋ. Epɨwe pɨ láa yɩrɩ lǝ̌ ŋtɛrɛmɩrɩ amaa epiyǝ wɔɔ kamɨ yóo pwo ŋwɨ yovo étonnant ŋwɨ ri daɛli daɛli yǝ ŋ ri yǝ cii ŋwɨ ǝkpǝǝkǝ ŋwɨ ŋkpɛ birimaŋtǝpǝ aa mɨ dada wǝ́ ŋ ri ŋwɨ náa yɩrɩ lě epiyǝ na mayaatǝ ŋwɨ ŋkpɛ sʊmapʊŋpwa wǝ́ ŋ ri ŋwɨ nóo toŋ rɨ kɨnɨnɛkwe lǝ mǝrǝ ŋwɨ ŋkpɛ tie wǝ́ ŋ ri fɛŋkɨkpɛ wǝ́ ecikaŋtǝpǝ ecikaŋtǝ sɨsǝŋ wɔɔ ŋ kamɨ la sisayɛlɩ yóo pwo ŋwɨ gbɛgbɛ ŋwɨ ŋkpɛ gbeŋtetǝpǝ sœur Hélène ŋwɨ katolikitǝpǝ wǝ́ ŋ ri ŋwɨ ya yóo pwo sisa Hélène wɔɔ katolikitǝpǝ wǝ́ ŋ ri ecikaŋtǝpwe la rɛ ke wɔɔ ŋ kamɨ pilimumoyǝ Tovi Vincent ŋ ri egbeŋte kɨ la canton yǝ ŋwɨ ŋkpɛ wɔɔ katoliki la catéchiste wǝ́ ŋ ri wǝ́ ŋ ri donc la pa ŋ cɛrɩ we wɔɔ ecikaŋtǝpǝ ke Véro itukaŋtǝ na lɔ tiwǝ rɨ sere gbɛnɛŋtǝpǝ wǝ́ ŋ ri ŋwɨ ŋkpɛ katolikitǝpǝ wǝ́ ŋ ri epɨwe pɨ lee kpii rɨ bureau ye wɔɔ kola mɨ lǝ mɨŋ fada Kefas rɨkɨsa ŋwɨ ŋ lée yee. Kɔdzi mu yi la na ke oturu kura me le tu rɛ bɔ kura yɔ ko ku ye mu ka be tu yi kura me le oturu le ri ni sɔfu ya ma Jacques sɔfu ya ma o le wi ya tsa yo kumbamba tsa bo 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 ma suma bo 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 tu tu ye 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 wo ye be ewu ye egbe kpolo le tu asuma ye kiki le tu le mberi suma ɖe le tu kuto apela ye le wo kpiru mama wala taza le le no bo tantana adene ye wo ma wo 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 kula wo le mbaga nu no wo ko le. Na be nyam firi kler ka ka mpana e asoma yo ni yo wolu mon yuwe ke bwira arka tuya na la masoma dai lo kre fi APLA. Apela ye duro ya ten ke ba re kwela re re mro ke la wor kan ke to renge ri fe ta o renge ri ke o la ke ba re ke o ya ya re re mro ke le ri suma le tu wo ri suma re la che fa ya ma ko ri suma re la te ta te o ka ma ro ko le die lo ya ya mo ro mo ke ba ke tuturu e ki turu ko ba ru kwela fe re re mro ke to anya ri ba bi ama le gbe ko ale ke nene ke gbe ko ke nene ko ya ye la ye ya ni le nene. Ila fe ilo ko ke ta ke ila woro nyen duwe ke tenga ilo kuna yo siri bisa ilo go sil ba yo la to ko nu la ta ur ko te ken te ya duwe ke tenga yar ke ngang ko nu ke santi yura mo Togo ma Benin la genta te ba ka ke kama Jacques Sosupe olokoroku ilechi ochakubwisama uyosiri kusakutenka ninyogo sil lata yuwe yar kenyenka Jacques Sosupe, vous pouvez nous amener à connaître ce que vous appelez sil, de quoi s'agit-il? Bien, merci beaucoup. Bonjour à nos spectateurs. Il y a Akebu dans Akebu. Il y a des Akebu qui parlent Akebu et des Akebu qui ne parlent pas très bien Akebu. Et je suis l'un de ces Akebu-là qui ne parlent pas très bien Akebu. Et vous allez savoir pourquoi plus tard. Vous m'avez demandé de parler un peu de SIL. SIL est une organisation internationale qui regroupe des chrétiens qui, à cause de leur foi, s'engagent à aller auprès de différentes communautés linguistiques pour aider ces communautés à développer leur langue et à se développer à travers l'utilisation de leur langue. SIL Togo Bénin est une filiale de SIL International et nous sommes au Togo depuis une cinquantaine d'années. Et la plupart des langues du Togo qui ont été développées, c'est-à-dire qu'elles sont écrites, elles ont un dictionnaire, il y a une traduction biblique qui est en cours, il y a des recherches linguistiques qui ont été faites, il y a l'alphabétisation qui est en cours. La plupart de ces travaux ont été effectués par des membres de SIL. Et quand je parle de langue, je parle par exemple du Moba, je parle du Kabyè, du Naudem, du Lama, de l'Igo, de l'Ikoso, de l'Akebu, et de beaucoup d'autres, du Ncham et de beaucoup d'autres langues encore. Et notre vision à SIL se décline comme suit. Nous aspirons à voir les gens s'épanouir en communauté en utilisant les langues qu'ils apprécient le plus. Et notre mission en tant que SIL, inspirée par l'amour de Dieu, nous plaidons pour les communautés locales, renforçons leur capacité, travaillons avec elles à mettre en œuvre une expertise linguistique qui rend possible un développement, une éducation et une interaction avec les Saintes Écritures qui soient significatifs. Donc, mon épouse et moi sommes des envoyés de SIL auprès de la communauté Akebu. Donc, depuis 2008, SIL nous a envoyés auprès de la communauté Akebu pour travailler aux côtés de la communauté Akebu pour développer la langue Akebu, pour faire l'alphabétisation en langue Akebu, pour traduire les Saintes Écritures en langue Akebu. Merci beaucoup. Ila fe ilo ko ke ka tibri ke ilo ko ka mo ka ma ila san kunu we ka ilo cho nu ni nya nyo cho tu ko ni nya nya nyen te ne te kra nyo la fen la ba ba ile bi lompo akebe te kra nyo sa ilo bo AKB TV wala fe lo kusun ka la kre ka la re ma ka la ngor ka la ka ma ka la awele ka ba yo la to ko nu ker mu gu wor kon te ten te ya la te apotre akponu mile no fisi te na o cha ku ba ilo bo APLA ma sil ni ye ni chen chen te ke ba ke la ngoro ke wala fo tutur ba be la ke nente ke te gri gri ke yar ke nyen ke ya na re ma te ku chong ke ku ile chiu na ke ne ke ta ke fa ma ke ta ke fa wa ne nya ri nyung kwa ma nya re ma o cha ku bisa be yi te la ke ka ma ke ba ke la nyen ture. Eleka kala ta la yo apela sanama chengwe la fayi fanjenje la keite o kubwe usena ni wiwe sile na gwina mango be yabele koru yabele bi libin yere yewuri kubwa kasan kasan ke o kama ke wele ke bo ngoro ke gumbai kererinde ya tala kererinde bela ngoro kelente gena nturu la gbe lo ko no gbe bele mbaba kelente gele to bela anene sisan ye sanu mo lo mbe bi le ngoba o kami yeye bele de la ya lo lo kundu le jiza o o ko ntira son la worka mba o kola makanene ko ya yeye o oru jiza yo ko ra ten na fa ni mboro ro ngoro keni keni gbe la nyumbar mwe gbe ma ya te jebaro mwe te ne ruwe o la ngoro ko la le la boro lu tutu la ko ko la le ye olere yo ko ga ngoro ko ndiro la ka ta so ko ba ka la sun ka mo tu mo tu ke o ya yo ko ri lo ko lamba lamba na fende na ruwe kwe ma mi ni ko ka tere jeje. Ila la mo gba ilo ko nu la la tawru kun te tente ya apotre akpono Paul tuntun jira pelonu ne nyenda bo te abaka ba be ne tenu ku gbeteo mo bo biablo nu biabla nyen la te te kranyi wa tuntun jokon jira ka meka wana nya mara eye ne nyo ko nu te ka che o sa wala wala le la fa yi mati mata te kere ka sa la re maka. Wa lere la ya bumburu mais il faut revenir à la culture le kusum que la chao ya kuru que la ni man je lor ma je wa la ya te la ma que te la ma rundu le jiza ngo ke bwira kaka ngo ke bi ma kaka rundu jiza fa ma yin ko so bi na ma la yin ko re lo kuru fere ko la lo awe o le ke bi na ku to ya ya ngori lantene ya ngori lantene bukam bi tie lo yura ban sanne abaro wori ye wi ko wonu la to tie onu lo ko ko no le bala ye la wala me tie ye ye kiki ya ya ngori lantene ku bukan nu jiza o le ko so bi ba ma ko so ko sa le fufu sa o pela te bi ti ye le te bi ti to ke ne ke ya ye ko ba ke le anoye apela la cha ku ko la wor no anoye bloru nga bela te ngore ni ke ama bela ya te wangwe la wor wangwe bloru awangu ye bela wor bloru agba no ye ma agba be ya ma zomuro ma gangire ye kiki ikola re ila no ye bela te ke le chi le ke agba no ye la be ye fle ko ro kwe la fle re mo ro kwe lo ngo yin te lo mo tu arebe yin le ke ke la no ye la fle ke lo ro kwe ye ke lo ro kwe men len len le ke ke men len len la no te kun ga bo la ta no ye le ke ke ye ye ya ye lo. Kɨto oturu apela la tsakukuyo ya lɛ ko ɖuɖu ɖe yɔyɔe ya ye pie lo ŋɖu te tuwe lo wo kuɖukwe ya ŋlɔ tui le ŋte ɖe ŋbe lo ŋke efe ŋfi kaka woe ma oro fufu rɛ wɔ gutsagbe bɛ kutsagbe efe ŋfi tsele le kutsagbe anyo la tsalagbe. Kule ye. Kule ye anyo la tsalagbe ya to me loko le me kaka yo eƒe ŋume amewo anye la so la gbe. Kutse be lo su wɛnbue. Lo su wɛnbue tunu dziza ye ye ti gbi kuto turu ya ŋu yo ye ke le ntene ke le ri nu gbugbe ye kondzo sima tsa babe oturu otu igbe ibe la fe be nvi ne gbugbe me ye be ne ŋtolu sere salo tumu ya ye me keke me ke efe ŋge fi wɔ tundu dziza le wo la ka ɖe tu lo ɖo ɖe etu si ko ɖe anyi wòle ŋgbɔ me ke kutsa ye le kutsa. Manga newe ni be kontoli. Kontolu wɔ oye ye Ya no. Ya ne abe oturu ya ye be la sani ya ye be la sani wo le be tu yi wɔ bi tsi ŋka le tete be ni le la ba ba le ke be ke gbi vɔ le ke be ke tsi be le etu ye tro ɖo koe ɖo ko ɖo be me le tu tsi kawo ke ya te la waka ke bɔ ke le ya te ne egbɔ be nye me ke be la te nu asomui la nɔ ye be la nɔ be la dze asomui ɖe. Mete na sani nyumbo gbebin drama gbebin ye gbebin ye o ebin ye ilo wo tumba pele atongba ye ibui ba gbebin den den do lo yo ke gba me lo lo asomui awume gankire. Babe le la ne wɔ ya ye baka ɖuɖu nu le dzi sa kama asomui me gankire eye be ene. Be ene. Be ene. Ti yo ju sale le nkala wela la ba tele te ke gbe ke la no ye ama le bente ne nya cha dule ye ne nya nkola te o cha kubisa. O le ne babe wɔ baka vi wo le tuuru le dze adule ya ma adule ɖe la tsaka wɔ ya ye be ne nuɖu dzi sa me le te be gbi ko le turu me yo yo la La bɛ. Babe wo keri le gbe be la ŋgbe bi me yo ko mo wòle ni ke gitari wo le gbe gitari nga mo ŋue huhu be ye le ri la le ene fe ɖu le ya na tsa bela fe be ŋta le otui mbamba te ya la tsa tulu tini le we ya la ta le otui donc ɖu le ye wo ya ye be la sie ne mo le be asie ne mo le be ke bi be le be soso sa ye tundu la ne sa soso be tse ke no we ka tere wo ke bui le te be gbɔngbɔ be kan tsa be bui be la le mi mi fi be fe be nya fa de eni gbogbo le me le ka ke ya ye kpe ni me to soso sa le bo ko ye ƒe ŋku le ʋua ɖa ma la ta le le ɖe wɔ ye ŋbɔ wo lu kukurɛ ŋbɔ wo kukurɛ ko turu ya tsa gbe be ye kpokpokpo nga la te la be te le wɔ asomu ye ganki ɖe ɖule ye wɔ. Gbeme lolo ye awume. Awume lobo ne beke la wala mi tie. Tie ye. Tie bende. Tie bende. Tie bende. Me ye kikiki ko turu kuku ɖe ke le gbi ke la xɔ ɖe ye ye kikiki la kan mi tie ke no ye a la wala mi tie bende le ɖe be la tsa wɔ le ye wɔ ni bende le ɖe be la tsa wɔ wɔ ne ni gbogbogbogbo kple kpie fefe ye ɖe ye ya ye ta yi nɔwoe ke la sie ne mi le be la sa ni ke le tsi ŋka te ɖe gbogbo wɔ dodoɖa be la le tsakukue kpokpo la me si le le enyigbiwoe wɔ aɖe be ƒe nu aƒe la ye nu la vɔ ɖo ɖo ko ye le dzi ɖe nu gbogbo ke me be le ri wo ɖo ko suma te ŋke wo. Ka wuli gbe la ne le mɛrue ko na be nu de ye ya ye we la ka no ro ko ntiro la ro ka sɔn le tu ba be la ko le ku sun ka ka san san o ye fi le mɛrɛ le ko le be ka la ŋore la tene bi wa ka nye soso wuri kana na ka le la ya. Ha ta bwe wari ila bela na bwala manan ko kule ya na nya wale nyoruru kule ya kule ya ka po la ucheche bora kaka ya wala siere le nisa wala bumburu ke la to bobo ra dan dan de mo po ya ya mo chu ka to ma we te kule ya. Ah ni nya nya fia nyunguru. Oui, ya ya nye re ka ta ko turu kaka te ku we ubana ubana. In ba lo rura ko mbom ba ben yere wa kai la ti bible yene ka bata baba. Na ta le nde ma te ro je tende brengolu tende abe ni na me le wi vo de abe la ni bo bia la ni dan dan de la ni Agbe teme. Agbe teme. Bo bo re. Ri ni bo bo re me ke ke bo bo foto foto kura gbele me ro lu jiza anyi ola lo wa ye lo wa ye orunu jiza la maru bugu de le bo kuko yele ke fi ko la nya tu ko re ko la le o wengu ga lo su bugura are ba ble jembe de ji ko anyi wo ka ta ko ko le bumburu le bumburu ye sani igbe tunu jiza ye sun oyoyo ye sun efoye abe ya ka yo fu la taya ne ma roba ne sa dem flem ba abe foru yo elembo nga nya nya de leader ma re blem ba fitere bi ko te roba ele ku na le bi mo la ba me nya de bizani o yo ye ya ni la fure wa lu ro la ni le tu ri ni mi wuri le tu wa ye su ya ye bi ni mi wuri la ne le bi yo go go nu ya le ba mo gbara le de do e ga la sie ni le ko la futu tu manga bela kante me ni are ba be o e ri le bi ti yo la ba nya ri le jo ele ka la ku ile cho tu yam pam pa e man ka lo ko ru re yo wo la ka ma ke lo ngu me wo wo vora dire tre la lo okuriya man daga salata du sa ila lo ngu me wo la te ni onu la mo bobo nyar bi re ye ke ye onu we fanda le fiu ye la la fa nyar bi ye ke ten ka ilon kula ele ka na ka na ka nya ni nyun kure ila ruka ama ila talaka ila fo gbe wa ilo ko nu la ta enyi bi ba kunte sil la nyente ka bo boro la kre ka kri ka ba ka man ka la maro nu la nyente bo la tanti Jacques susukpe lokore tila na otutaya ama fiye nyanyo ko mo ka bo kekere kesa kete ko ko ke nyenka ama kete ko ko le bo keteri ko sa. Vous pouvez nous parler un peu de vos recherches sur la langue Akebu? Merci beaucoup. Oui. Nous avons commencé les recherches sur l'Akebu dans les années 2008-2009. Oui. Et ces recherches nous ont permis d'établir une orthographe pour l'Akebu. Donc depuis 2010-2011, oui, il y a une orthographe que nous sommes en train d'utiliser, que nous avons améliorée avec le temps et que nous allons continuer d'améliorer d'ailleurs. Nous avons également fait des recherches sur les textes Akebu. Dernièrement, nous étions à un atelier où nous avons regardé de très près les textes narratifs Akebu. Comment est-ce qu'ils sont composés? Quels sont les éléments fondamentaux du texte, ainsi de suite. Nous avons également élaboré un dictionnaire bilingue français Akebu qui est disponible sur Internet, dont le lien passe actuellement au bas de vos écrans. Vous pouvez y accéder. Et nous sommes en train également d'élaborer une application qui permette aux gens de consulter le dictionnaire Akebu sur leur smartphone. Nous avons également analysé différents aspects de la langue Akebu. Actuellement, nous sommes en train de travailler sur ce que nous appelons les séries verbales. Les séries verbales, ce sont ces séries de verbes-là qu'on utilise pour exprimer une idée qui, dans une autre langue, pourrait être utilisée par un seul verbe. Quand je prends par exemple le verbe apporter en français, c'est un seul verbe, mais en akebou, en français, quand on dit apporte-moi, en akebou, on dira f, v, okonu, m. Vous voyez que là, nous utilisons trois verbes successifs pour exprimer cette même idée que le français exprime avec un seul verbe. Donc nous sommes en train de regarder de très près tout ce qui entoure les séries verbales. Donc c'est un peu ça les travaux que nous avons faits et les travaux, les recherches que nous avons faites ont abouti également à la publication de différents documents dont les syllabaires pour alphabétiser les gens qui ne sont pas lettrés, les guides de transition pour aider les locuteurs qui sont déjà lettrés en français à apprendre à lire et écrire l'akebou. Et également, beaucoup d'autres documents que nous avons publiés, dont des livres de contes, ainsi de suite. Donc voilà brièvement un résumé de ce qui est fait sur le plan linguistique. Et nous publions également des articles sur le fonctionnement de la langue. Je me rappelle en 2011, j'avais présenté un article sur l'akebou dans une conférence internationale à Abidjan sur ce qui fait que, pour certains noms, quand on prend bir, vous voyez, quand on prend le mot bir, on dit bir, mais au pluriel, on dit et oui. Vous voyez que le ton n'est pas le même. Nous avons découvert qu'en akebou, le ton bas, je ne vais pas trop entrer dans les détails si vous me permettez, oui. Le ton bas exerce une influence sur les obstruantes sourdes en akebou. Et nous avons travaillé sur ça et avons publié un article dans les journaux de linguistique. Et nous avons également travaillé sur la phonologie de l'akebou. On a regardé de très près le système verbal de l'akebou, le système nominal de l'akebou, ainsi de suite. Merci beaucoup et que Dieu vous bénisse vraiment. Chers auditeurs, téléspectateurs, vous suivez en direct votre télévision AKB TV, la chaîne de notre culture akebou. Voilà, nous allons revenir en langue maternelle, langue locale akebou. Le orkontie tentei apôtre Akponu Paul. Il a été là, il a le feu kusunk na kanane ye ka wala fo chaku busa ma e sil kala kanane wanye ni nyoruru abaka lokusunka la rere maka ila ti lompo kono wa wana tena batele anoya la taka ya goro mango yoru ya talambaka to goro gumbo aguru tiwala memory kiki ochoyo na sa wena tenacha ochoyo tunu jiza ufweko ka uloko noturu ni nambete beti lenyaro ama bechabuku le to nao tike ko tunu nyoku mo mumba ma kusobi ma na tie nya teri ama nugo chocho oh choyo la mara tukanye igbi tutu chaya mo yo kiki ya yo yu la gbe ya yo yu la gbe ave tutu charo chikanga ngba gbi mero tukari gbi la mero donc yo yo tutunga ya yo yu be o yu apela ya na sana ke ibana na te. Oui, je voudrais ajouter que voilà. L'album de chant, quand l'apôtre Akponu parle d'album de chant publié en akebou, le premier album de chant sur la scène musicale akebou a été publié par notre équipe. Voilà. C'était en 2011 et C'était le premier album de chant dont le titre était La lumière est apparue. Et nous voyions en cet album-là un jour nouveau se lever pour l'Akebou. La langue Akebou s'écrivant, l'Akebou pouvant monter aussi sur la scène musicale. Quand aujourd'hui sur Radio Lomé et plusieurs autres chaînes, quand vous écoutez de la musique traditionnelle Akebou, du vrai Azomou, du vrai Gankire, c'est des chants qui ont été produits autant pour moi par cette collaboration, ce partenariat SIL APLA. Et nous rendons grâce à Dieu pour cela. Na tala nsena rukunjela tengere radio JVA la fa yimi le mata bo no we ya cha français kan générique que be fe be ta na rukunjela la tengere ya nya ya nya ya nya technicien ba ma gbe la ta na la ya gbere ro ro ko na gbe bo nya le mo no re ya fele jo nu ku bi je kan we bo gbe wa bo le bo ba tema anyo keri no so ko ko nu bamba ka album ye no ruwe le ko yi ngora sa no ye woni wo ye bele ye radio la ma télé re o li ku ka ko ya nya no la cha nu chonu la fele la ta no wa re ko bi che ka no we we wi wula bo ko bo ru ka la uru kon chera ma uru kon chera ru bo ru ka ma bo ru ka le be si ma na ka le ji ma radio lu me o ya ano la chekele le nteri ka ka ta no we ko no no gbe wa to ko nje lo di we ro Yole comme la leta urukunti tente a bonu Paul jeje mangala te o fre ni sa ile tini o labana ile le ma togo gente la tawono wo de la kre kri ke be ke mangale bi do loko te bi ba la bu ma korba tu jo konchi ro mo mo kola ile te la la kale ne ma da ke pu cho cho ya ma bi la kakate tu wo mangale bi ba ni no fa ka ya ble ye bibi na ato woli boy ya ble ti gbomu re ama koye tu ya bla tere buntu ututucha mo turela echika mangane ya nyarere mi wo fa ori kono machencento walenta ilo bwino wale ile bwino kobiya ka nata ni yew no kor kenyenka ile bwiri lo kor kenyenka bwe wala to ukono lele Marta sosukwe obwe ketenka pe le bwi te sil la nyente bia bla boro le kreka ke baka fa pe lonu ke baka la nyente tru fa wo onana bata walenta lele dobwe lokuru etila te agbaba la kereka la ngoroka makala ka ninye kana neka mabanyo kuru fa jeje ya bala ta wala ka wakabalo kuru angoro ka baka. Vous pouvez nous parler un peu maman madame Marthe Sousoukwe de l'alphabétisation de la langue Akebou? Ok, merci beaucoup. Oui. C'est pour moi une grande joie oui. de paraître aujourd'hui devant cet écran pour parler de l'alphabétisation chez les Akebou. Oui. Cela a commencé timidement avec 2 ou 3 personnes. Et nous avons d'abord 2 programmes de type d'alphabétisation que nous faisons chez les Akebou. Oui. Il y a un qui est pour les lettrés en français et le second pour les non-lettrés. Pour la transition, pour ceux des gens qui ont déjà fait l'étude en français, nous l'appelons la transition en Akebou. Oui. Donc pour ce type d'alphabétisation, nous avons commencé avec 2, près 3 personnes, 5 personnes. Et aujourd'hui, nous sommes très contents de ce que nous avons commencé petitement, timidement. Mais aujourd'hui, nous avons embrassé beaucoup de gens. Voilà. Sur le plan intérieur que sur le plan extérieur. Nous organisons dans les villages Akebou, par exemple, nous avons organisé des classes de transition à Kamina, Wadagni, Seri, Béni, Ayagba, dans plus de 30 ou 40 villages à Kébou. Nous avons organisé des classes de transition en présentiel pour apprendre les lettrés français à apprendre à lire et écrire l'Akébou. Nous avons eu aussi à organiser des classes hors de l'Akébou, des classes de transition. Nous en avons eu à faire à Kara, à Amouglo et ailleurs. Le second type d'alphabétisation que nous faisons aussi chez les Akébou concerne les non-lettrés, ceux qui n'ont jamais mis pied à l'école, ou bien ils ont fait quelque part peut-être CE1, CE2, mais qui ont désappris. Donc nous ouvrons des classes pour eux. Et ce programme consiste à les encadrer pendant 6 mois. Et nous avons un cycle de 3 ans, 6 mois pendant 3 ans. Et après, nous les faisons transiter en français, ce que nous n'avons pas encore commencé, mais nous voyons leur enthousiasme et si nous avons le temps, et nous allons organiser ce troisième programme aussi. Maintenant, pour ce que nous faisons pour les non-lettrés, nous avons aussi implanté des classes dans plusieurs villages à Kébou. Merci beaucoup, Madame Marthe Soussoupe. Vous suivez en direct votre télévision AKB TV, la chaîne de notre culture à Kébou. Restons dans le même cadre. Je vais poser deux petites questions. Je voulais savoir que femmes dans cette équipe, dites-nous, les femmes à Kébou, bien les filles particulièrement de leur côté, est-ce qu'elles sont déterminées ou bien motivées par l'alphabétisation de cette langue à Kébou? Dites-nous un peu quelque chose sur ça. Merci beaucoup. D'accord. On dirait que les femmes à Kébou aiment plus notre programme. Ah bon? Parce que nos classes sont, presque toutes nos classes sont féminines. La majorité des classes, la majorité des apprenants qui s'inscrivent dans nos classes sont des femmes. Voilà. Il y a par moment des hommes qui viennent, qui s'inscrivent, mais parfois ils sont, je ne sais pas ce qui, ils sont un peu influencés. Intimidés par les femmes. C'est vraiment non, le mot. Non, oui, intimidés. Donc, en fait, nos classes sont féminines. Voilà. La question suivante, je voulais savoir, c'est, j'ai entendu parler, vous avez une plateforme concernant cette chose, association. Dites-nous, est-ce que les Akébou s'intéressent, est-ce qu'ils sont vraiment motivés dans cette plateforme, ils arrivent à intervenir? Si je comprends bien, vous voulez parler de la plateforme sur laquelle nous enseignons. Oui, bien sûr. Bien sûr. Merci beaucoup. D'abord, est-ce que vrai, vous avez cette plateforme? Voilà. Nous avons une plateforme, mais ça concerne les lettrés en français. C'est une classe de transition que nous enseignons sur WhatsApp. Et c'est pour ça que je disais que ça a commencé avec deux, trois personnes. Maintenant, ça a embrasé le monde entier. Voilà. Sur la classe, dans les classes sur WhatsApp, nous avons tous les Akébou. Tous les Akébou qui sont à Lomé, au Togo, au Bénin, jusqu'aux extrémités de la terre. Nous avons tous ces Akébou qui s'inscrivent sur des classes. Donc je disais que nous avons des classes présentielles et maintenant, ici, avec la classe en ligne, nous avons des milliers de gens qui s'inscrivent. Parfois, nous sommes débordés. Donc, Là, c'est bien. Je vous attends. Merci beaucoup. Parce que je n'ai pas encore vu votre numéro sur la plateforme. Donc, Ah, je vous attends. c'est l'occasion. D'accord, c'est ça. Donc, les frères qui nous suivent en même temps, je vous invite de vous inscrire dans notre classe. Nous apprenons les gens. Normalement, le programme, si c'est en présentiel, c'est 5 jours que nous faisons. En 5 jours, vous pouvez apprendre à lire et écrire l'Akébou. Ah bon? Oui, en 5 jours. Même 3 jours. Même vous pouvez acheter le document, nous l'avons mis en ligne, c'est sur notre site. Vous pouvez vous-même, vous allez sur le site, vous téléchargez le document et c'est un document autodidactique, vous pouvez l'utiliser chez vous et vous allez apprendre à lire facilement l'Akébou. Merci beaucoup, Madame Marthe Sosoukpe. Voilà, par rapport à cette classe de transition que nous organisons sur WhatsApp, je voudrais ajouter quelques informations. Oui. C'est des classes dans lesquelles les apprenants apprennent à leur rythme. Chaque semaine, une fois par semaine, notamment les lundis, nous partageons une courte vidéo qui enseigne sur un aspect de la langue. Et nous donnons des exercices. Et l'apprenant a une semaine pour suivre la leçon et pour traiter les exercices. Oui. Je vous assure que j'ai toujours été très agréablement surpris quand je vois des gens qui n'ont appris à lire et écrire l'akebo que sur cette plateforme. C'est dit des gens qui se sont inscrits, qui sont assidus. Oui. Quand je vois comment ils lisent, parce que de temps en temps, nous donnons des exercices de lecture dans la classe. Donc des textes que nous envoyons et que nous demandons aux gens de lire sur WhatsApp. Nous sommes très agréablement surpris, nous sommes impressionnés de voir comment les gens peuvent lire l'akebo. Bien, pour ceux qui nous suivent maintenant et qui veulent bien voir de quoi nous parlons, ils peuvent aller sur notre chaîne YouTube, J'aime l'akebo. Voilà, l'adresse passe maintenant même en bas de vos écrans. Ou bien sur notre page Facebook, J'aime l'akebo. Là, vous allez voir quelques-unes de nos leçons que nous avons partagées pour voir de quoi nous parlons. Voilà. Restons avec vous. Nous allons profiter pour donner l'adresse. À dire si quelqu'un, un Akebo est intéressé, même s'il n'est pas Akebo, il est intéressé par la langue, c'est-à-dire écrire et parler la langue. Mais par quel moyen il peut intégrer votre plateforme? Est-ce que vous avez un numéro accessible pour donner aux auditeurs ou bien téléspectateurs tout de suite? Bien sûr, bien sûr. Vous avez la parole. Tous ceux qui voudront bien nous contacter pour soit pour intégrer la classe ou pour demander des informations, ils peuvent nous appeler sur les numéros qui passent en bas de l'écran maintenant, notamment le 90 24 69 42 ou bien le 97 32 65 46. Et vous êtes servi. Merci beaucoup. Nous restons toujours avec vous. Donc, si je comprends bien, tous les Akebou, même qui sont à l'extérieur, au Burkina Faso, Bénin, Mali, Nigeria, Ghana, ils peuvent facilement lire ou bien apprendre à lire, écrire et parler la langue à travers votre plateforme. Bien sûr. Et beaucoup de gens sont déjà dans la classe, ils apprennent à lire et écrire. Dernièrement, nous avons lancé un concours de lecture. Voilà. Un concours de lecture par WhatsApp pour voir, pour évaluer nos apprenants. Oui. Non, je vous assure, j'ai été très, très agréablement surpris de voir comment les gens peuvent lire l'akebo. Voilà. Et je voudrais en même temps lancer un appel à tous ceux qui ne sont pas encore sur cette plateforme. Si vous n'y êtes pas encore, venez vous joindre. Voilà, c'est une occasion, je pouvais dire une chance, puisqu'il y a plusieurs langues, mais ce n'est pas toutes les langues qui sont écrites et parlées comme vous le faites au nom de APLA et SIL. Le kuro kun fwe ka atata ba wo bibla ila bi lo ru le bon ne yanyi kana ne kana nyente nyunduro ko ba sunka ama wo uri kono wa woni nyo ko ro kara fanku ile chiwo yo baba no yo le ka mla wali ole jeje ya ngro le ba sunka intena oturu so so o bi la ba ko wanyo ko ba ka ba la ko le chu ka wa la ta ba ke yo ka mbe siano ka yiro ne ba ke ko ka ku nu lo tutura war ba sunka la maro tura bi ba so la wele la ba tele wa me na fon ko la ka ma ka le re nye bon fo ka bala ba nye ka o me ka bala fo bon ba nyi we abe ba ka bala tena ma le e kriya ka nu bala tena abe ba ka ku to bala tena yo ti blu ki ki o kam kle kala ngore la tena ka ba ka ku ni lo tutura la kan ne ka ay yo ka ma kan kala ngoro ti la tena ka ba nan kura kura o tuwa gwe pelam te we firi la mera ba la ba ka nu lo tutura wi jiwa kan ka wa to tu ngoro tano o le nan o to ya yo le ka talo bewa te nke kuro kun fwe kwe ni nyanya ngoro jeje ni nyamara pale ni ba ni nyoruru kubu koro ko kaire ba marabe tie. Kɨrɨkǝ kɨ ri lǝ̌ kɨkpǝǝkǝ lǝ ǝkǝkǝ wɨ lǝ fɨ Worokoŋfwɛɛkǝ. Awo Worokoŋfwɛɛkɨ we la kɨta we pɨ lóo pwo dieparɨtɨnɨŋwɛŋɖǝ wɔɔ yáa lɛ yáa ŋʊrʊ yáa lɛ Mateo koruwǝ rɨ otukpɔrʊkaŋyǝ rɨ dieparɨtɨnɨkukuurǝ la kɨtakǝ wɔɔ yáa ŋʊrʊ wɨfwɛɛkpǝ rɛ wɨ yi kamɨ Mose la kɨfwɛɛsɨsǝŋkǝ mɨ Ruth la kɨfwɛɛkǝ kǝ yáa ŋʊrʊ wɔɔ tuŋtuŋ le jirǝ sa wɔɔ wɨ kpɛlɩ mɨŋ ɖɛ lǝ́ǝ pɨ ŋ fuu amaa ŋ kǝ wɔɔ yǝ lóo koru anya rɨ lǝ̌ kpǝŋ rɨ kɨnɨnɛkǝ lǝ mǝrǝ. Wǝ́ yǝ tɨ yáa lɔ yáa tɛɛ rɨ lǎ kpɛrɛ pɨ lóo pwo Android amaa portable wǝ. WhatsApp lóo WhatsApp Android o lóo koru ǝkǝ Worokoŋfwɛɛkɨ we dieparɨtɨnɨŋwɛŋɖǝ lo oŋuŋkǝ o lóo koru ǝkǝ wɨ la mɨ wǝ́ pɨ láa tɛŋ application ya wǝ́ pɨ le yee wɨ. Kɨto wɨfwɛɛkǝ ri ŋ fwɛɛ wɨ yi rɨ mǝrǝ we o lóo koru alɔ mɨŋ ye nǝ pɨ wɔɔ lóo koru o pwo lǝ kɨ ŋ ɖo ŋ tarɨ we. Ele kamala la ta mitenti ajeyi Kofi John tukoncho taba tuyiri taba ni nyanyanyi ni nyanyo cho tukwete la tekranyo la fo kusunka batuwa te tekranyo ilobo AKBTV ila ko mo gbewa ilo konu la ta nti ya yar kenyenka sil le nyibiwa te Togo me Benin te boka la kreka la nka areka nkama Jacques Sosukpe kunte oyekitenka petebela mabiriyo tubo mbwa bwa kabele konu te la kreka la rere maka bla tibiye ke krekwe ke te ko kenyenka ke teri. Monsieur Jacques Sosukpe, un des envoyeurs de SIL, vous pouvez nous dire, vous avez d'autres activités concernant la promotion de cette langue Akebo? Oui, bien sûr. Nous avons accompli plusieurs autres activités qui vont dans le sens du développement de la langue Akebo et de la culture Akebo. Mon bien-aimé vient de parler tout à l'heure d'une application que nous avons créée pour permettre aux gens de lire les textes bibliques sur leur portable. Nous avons aussi une application qui contient des contes Akebo. Donc, les gens peuvent l'installer sur leur téléphone portable et lire des contes Akebo. Nous sommes en train de faire un effort pour synchroniser l'enregistrement audio avec les textes écrits. Ainsi, quand quelqu'un ouvre l'application, il peut bien sûr lire le texte, mais il peut en même temps l'écouter et voir le texte qui est surligné sur son portable. Ce qui va vraiment contribuer à un apprentissage plus rapide. Une autre activité que nous avons faite, c'est que nous sommes également un peu dans les multimédias. Les textes bibliques que nous avons traduits, nous les avons enregistrés. Nous avons, comme je l'ai déjà dit, une chaîne YouTube sur laquelle nous mettons le matériel vidéo que nous produisons. Et nous avons également un site internet, nous en parlerons. Mais je voudrais ajouter aussi que nous avons tourné des films. Il y a des films qui existent aujourd'hui en langue Akebo. Le premier que nous avons fait, c'était le film Jésus, qui est en fait un doublage du film Jésus tourné en anglais. Nous l'avons traduit en Akebo. Il est disponible entièrement sur notre chaîne YouTube. Nous avons également doublé un autre film qui s'appelle The Story of Genesis, l'histoire de la Genèse, qui résume toute l'histoire contenue dans le livre de Genèse. Et il y a 3 ans, nous avons eu l'idée de tourner nous-mêmes des films. Des films tournés localement, en langue Akebo. Et le premier film que nous avons tourné en Akebo est intitulé Yencho Lente Yencho. Yencho Lente Yencho. Une femme qui a été trichée par son propre frère parce qu'elle n'est pas lettrée, a finalement appris à lire et écrire et a découvert le mal que son frère lui faisait. Et c'est un film de sensibilisation en faveur de l'alphabétisation. Et en cette année 2023, nous avons tourné un second film. Nous l'avons tourné en 2022, fin 2022, mais il a été prêt en 2023. Ce film est intitulé Nkasieni la Nyilere. Nkasieni la Nyilere. Un film tourné entièrement en Akebo qui vise à sensibiliser nos frères et sœurs Akebo sur les méfaits de l'analphabétisme et en même temps sur les méfaits des voyages que nos frères et sœurs effectuent vers d'autres pays de la sous-région. Un film que nous avons lancé dernièrement dans les locaux du bureau de la préfecture de la Kébou, à Kougnon, c'était au mois de septembre dernier. Nous, toujours dans le cadre des multimédias, nous faisons également du théâtre radiophonique. Des pièces de théâtre que nous enregistrons en audio pour sensibiliser les gens sur diverses thématiques. Pendant la période Covid, nous avons fait une pièce de théâtre qui sensibilise sur les mesures préventives contre le coronavirus. Nous avons fait plusieurs pièces de théâtre sur des thématiques chrétiennes. Mais dernièrement, nous avons encore fait une pièce qui parle du port du casque pour sensibiliser nos frères et sœurs à Kébou qui vont à moto sur l'importance du port du casque pour nous protéger. Voilà un peu d'autres activités que nous faisons. Et les films là que nous avons tournés, nous en faisons la projection dans les villages. Nous allons dans les villages et projetons ces films-là. Déjà, nous l'avons projeté à Kougnaou, nous l'avons projeté à Kamina, nous l'avons projeté à Tchakpali, nous l'avons projeté à Tigoza. Et nous allons continuer ainsi et aller dans tous les coins et recoins de la Kébou pour sensibiliser nos frères et sœurs sur les méfaits de l'analphabétisme et des voyages comme les gens le font vers d'autres pays de la sous-région. Merci beaucoup. Nous allons tourner un peu la parole vers M. Adjei Kofi John. Mite Adjei Kofi John. Kuile chiuma la kreka nema dala kreka la ba ula ba fa ni nya ba ka ni nyentena te kreka sa la ka ni nya sira ka ka ni nduru ka ko ngoro ko to nyor ka lo tu ba ka na la ma ka bara de be wi to we bela fa ka ta ka pongoro ba ka bo ele ka ba ka Ele ka ba ni teo ele ka mbamba te or kon dire la ngor sa la ya nyu echi si si ele ka na lamfo or kon dire bo woro kuleri tu woro to mum bla ngoro or kon dire o kam ko ko sande ko labre mbamba udru le ju ni ma si lo tu ye o langa ka ba bi wo la ye o ko kalum wo la ka si sere to ya sando labre yin ye o te fe si ka ta si sengo o kam o laba o ta o kam kala yin wo tuwe ya ngoro lo nu lo duture ite o kam tuwe la ya ngoro o kam ta to o kam tuwe ya ngoro ko ba ka chabe chabe o le tout ça ça. Ce sont là les trois caractéristiques d'une bonne traduction, ce que nous visons. Voilà. Il a parlé de la clarté, Oui. il a parlé de l'exactitude. Est-ce que ça correspond vraiment à ce que les textes originaux disent? Et le troisième élément, c'est le style naturel. Voilà. Est-ce que c'est que Burger, Chavi, Chavi, qui est utilisé? Ok. Ele ka bete. Merci beaucoup. J'allais donner la parole à Jacques Sossoupe. Peut-être qu'il a encore quelque chose à nous ajouter. Quelles sont les mesures que vous prenez pour assurer la qualité de cette traduction? Merci beaucoup. Oui. Mon frère John, tu m'excuses de t'avoir Non, coupé y a pas la de parole. problème. Non, peut-être que tu peux continuer. Oui. Vas-y, mais Ok. peut-être qu'on le laisse continuer. D'accord. Oui, Parce que nous travaillons ensemble. Oui. Oui. Voilà. Yo ele ka yo kule ele ka Oh. nya de ya fu yo bon mo. Yo. Ka ta se senke wo na wa no ru o la boe o ka makala san ba be wo no o bar boe ya wor ke tu nya fe wo le si tiere tu ya ngoro ba ko le si tiere ke nyo Koro ke. mara si tiere ha ta se senke o ka ma ila ke me ya fe ko ni ka wo bela ngoro ko ni ka ila ka wo lo no lo tudure ma ya fe lu kala ko fe ke anyi jam ko ya fe lu kala ko fe ke lama makare atara ye ye kan nagwe mala fu yusu sando mana fu yuitere Atara yefan, atara kofi. atara kofi mala fu yusu sando mana fu yuitere yele ye tu jenje lamo ba lamoro nane yusu sando la kale o. Le ke wo gben ke jaŋɔru ke jaŋɔru mbɛ ke bɛ ke le ke ku nu tutu ɖe ke mpɔru ke nye ɖe ke me ke yawo le bi gbara ɖe ɖe mɛruwe ke ŋɔre ntene ke dzabata wo yo kura atɛn abɔrɔ la tɛn me ke bɛ ke nɛwɛ ye kura abɔrɔ la tɛn me ke bɛ ke ke yele ye ke ne koe wɔ kawo me ne me ne wɔ ɖekisa me ye ke ya lɛ wɔ ɖekisa ene ya ŋɔrɔ ye dza ŋɔrɔ ke bɛ koe ye ke tene wɔ yo bo me ko rini ke première ébauche wɔ ase ya ŋɔrɔ ye ke tene o fe ke bi ye wo lo le ka le ke loko o te be wɔ le bi tu be zenga wɔ o le bi wo gale ha ɖekisa wɔ dum wele me ɖe wɔ o turu ya fi ya tene ne ya ne fe me ta ne me ne koe ne ye wɔ ne tene ya fe ne koe la mu ye ke ye la mu ye ke kulon ke ira iro wɔ ke atara ko fi na ŋɔrɔ ke ba sa wɔ tusa na tene fe sa o ka me ya no nu me ya na ere mo la ka mo eni re turu ya na ne me ke ba ke ke le te be la wɛ ne me ne ya ro ya na ne mo mo ya wa nya ko o turu la fu le ngori ha. Na sele nyumba idere ngola te debie idere la te levie wo fo ka ma te ngadu nye tie unya ire. Fo ka ma te nke wo ni tie ya ire e ya o wo no kala te wo ni wo ori bo ga chabi chabi wo to kala te no wo mo ngo e ye ne we la ka so otru ya fo mene wo yo bo vérification en équipe ha ini ja to ya fo mene wo ke ne wo ke ya bara we lu ko wo fe sa wo otru ni re a otru bara re la wale Ale bi. mo ke ne ke ne wo wala ala te ni ba yo ko ndo otru yo no we lu tu dro ke tu wo nya fe wo bi se se re me ye wo no wo te ke sa yo fu loru ko wo la ka ka le ti me we lo ko suku bulu hein te sa yo ka le ti wo lo nu lo dudure kala be le ti ka bla tendre na ma bla ten on se sere bla sene bla ten lo nu lo dudure se sere o bla ten on we ya ten o ya lo no mo gbara re le bi me ya ngoro tre lo bo mo le ti wo ga no mo ya le tira bla ko ko ru tiere la warte ne ya a we gbara re bi fe sa ama ko ba sa ga la nguru otru ya se ni ya beti ya ti ya sere ye bi aka ya re kala ten mo ngo en tala sen loko eyi wo ba la ba yin ga kale ti bu ba lo nu o o lo nu si sere o ye ji wo ga ni sa lo nu si sere ene ya ba be la ko la e ci kangre otru ya ya ngore ka ya lo pole ti e fu otru ba fu otru ya ya ngore ye tata te ya sere ye be ti wo ene ye ti ye ye msam ka tare ko ka ma kan bana ye ye ngo ya le o ya fu lo ko ni wo mbare no ko suku o ko wor ni suku bala kola ne bo bala we kola la bo we sa ba ya fi o ko nu ano wala boro mba ko re ni ka aha wa blo wo re tradition aha wala ngoro la ba ko ni ka munga wa ngo ka na kola ma le ji we ya ngoro re tradition sa la mero wa ya wala ba fela man conseiller bengla ba man conseiller lo yibre biulo révision réviseur c'est ya war asoma e bloqué ki bira ba ba bi ba bi ka ori war kun jira to ya sa ba ya war asoma e bloqué ki la mara o ba nan ya kuma ba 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 ayinti ayinka be abanka o ton la otro be o ya le ti la o wo ya ten we ran we ma nya ten we ni ulo ne ya ngoro ba la we la le ni je so ye ti la ma magare ne ya tolu la ngoro ngola mara ya fo ko fa go yon ko ni yomba ngoro mba ko re nika ban la ngoro la ko nika o tu la fo ma ni ra bo conseiller mo ye lo ko mu kulata mo ye conseiller wandi ase E ci kanta bo. E ci kanta bo pele ci ban kanga wala por bi wala la mara ban ba le bir ka aha boblo ya lo ko la suku fo ka wa wala lo ransi fo ba kuto babu ci ke hela tega duturadi ke hela tega wala ngoro la ba go ni ka wala mbe ya ngoro la mbe la ko ba ka do babu ci ke hela tega kuto otru ya fo ko ya wa be ke mbe ba mbeti ko la bla le kenne ka ka nyu chin chin ngwe ba la ka lo wo ko fa ko ye na ko ba ko ye na wor na ba go ni ka. Lǝ fɨ kɛɛnyɔɛ ceŋceŋ tɨ ŋ yɩrɩ kɨ. Ŋwɨ lǝ kǝ kɨpɨrɨnikǝ. Ke nyɩŋ tusa nyisa wɨ la tɛŋ fɛɛsa wɨ kaamɨ kɨ helatǝkǝ. Amaa wɨ laa kaamɨ kɨ helatǝkǝ. Oturu la ŋʊrʊ otuyǝ lǝ tɨnɨ. Kɛɛnyɔɛ ceŋceŋ la kɨmaa oturu lo po tuu lǝ. Ye ti ya fɨ urine kɨfwɛɛrɩŋ kɨfwɛɛkǝ ye wɔ mɨŋ Luka la kɨfwɛɛkǝ wɔ ya fɨ Luka la kɨfwɛɛkǝ ya fɨ U susɛŋɖǝ kɨ lǝ mɨ kǝ wɨkǝkpǝ jeŋce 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 kɨ mɨŋ pɨ lǝ tie tusa nya tɛŋ ɖǝ wɔ wɨlo duturǝ ri nɛ mɨ wɨ laa kaa wɔ nu o wɔ ne ni kǝ pɨ la tɛŋ helatǝkǝ kɨto we kɨ le ye ni duturǝ ɖi wɨrɨkpɨwe wɨ laa ka. Kɨta tuturǝ na ma kpɛŋ ko numu kple tɛ fɨ mɨ ko mu ye fi vérification avec le conseiller na fɨ kpɛŋ ko numu kple tɛ mɨ lǝ tɨrɛ na fɨ ŋkula kǝ fɨ ŋkula. Ele kamela mite Ajeyi Kofi John tukoncho taba tuyiri taba ne nyanyi ke ila lonu kenene kue mengke mechenchen de sakano nuo na le rembamba kala mente mente kena bariaro tuyo ko ni nye mweli le ilu mbonu ile mpanyi mbya bele ke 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 ro uleri tubibi wa no lo cheni ka sikula to ba mpere na ile kwiri ile kore kenyen ka te nga ka ta ka ke ke la fo ba ile konu le te nti enyi bwiba te sila la nyinte plata kere ke bo ke le ke wambampanti Jacques Susukpe lo ko ra teri nti la te o le bole bwe ke tenke ne nyanya sia ne nyante nyankola re ala tele ti la mais là wari lo ko kubreni que vous allez nous dire à peu près quelles sont les mesures que vous prenez pour assurer la qualité de la traduction de cette langue akebou, surtout dans la Bible. Nnante nten ti oui naten. Ah, lo ko ra te ti la. Oh, latin, on l'allait. Je ne vais pas répéter ce que mon frère a déjà dit. Mais il a dit quelque chose de très important sur lequel je voudrais insister. C'est que la Bible est un livre très important. Ce n'est pas un jouet. C'est pourquoi nous l'entourons de tous ces garde-fous-là pour nous assurer qu'à la fin, le texte biblique que nous présentons au peuple akébou est un texte exact qui correspond à ce que le grec et l'hébreu disent. C'est un texte clair que chaque fils et fille akébou peut comprendre, même s'il n'a pas quelqu'un, un érudit en matière de bibliologie ou de théologie à côté, qu'il puisse comprendre le texte biblique. Et puis le troisième élément, que le texte soit naturel. Voilà, je crois qu'il a dit l'essentiel de toutes ces mesures que nous prenons, d'abord au niveau de l'équipe de traduction, le testing que nous faisons au sein de la communauté avec des gens de toutes catégories, les réviseurs qui interviennent ensuite, qui sont des représentants des églises, ensuite la retraduction par quelqu'un qui n'est pas membre de l'équipe de traduction, il retraduit le texte akébou en français, et maintenant le consultant en traduction qui intervient pour finaliser le travail et donner finalement son approbation. Et c'est par toutes ces étapes-là que nous sommes passés avec chaque verset du Nouveau Testament, du livre de Genèse et de Ruth qui sont déjà traduits et vérifiés en akébou. Merci beaucoup. Nous restons toujours avec vous. Quel est l'impact de vos efforts? Ah, l'impact de nos efforts. L'impact est très grand. Bien. L'impact est très grand. Et cette question me rappelle tout de suite plusieurs témoignages que nous avons reçus de différentes personnes. Je me rappelle de cette femme-là, présidente des femmes de son église locale, dans une église de l'Akébou, qui n'a jamais été à l'école et qui, pour enseigner les femmes, pour prêcher, était obligée d'aller voir d'autres personnes et leur dire: «Ah, il y a quelque part dans la Bible où on dit ceci, est-ce que vous pouvez me lire ça?» On devait lui lire ça, le lui expliquer avant qu'elle n'aille enseigner les femmes. Mais cette femme s'est inscrite dans l'une de nos classes d'alphabétisation. Elle a appris à lire et écrire l'akébou. Et aujourd'hui, elle lit elle-même les textes bibliques pour prêcher, pour enseigner les femmes. Ah, bravo. Le témoignage d'une autre femme. Une femme qui a amené son café pour le vendre, pour le faire peser et le vendre. La femme a amené le café et celui qui devait le peser a truqué les chiffres. La balance indiquait clairement 12 kilos, mais le monsieur dit à la femme que c'était 9 kilos. Bien, elle a toujours été trichée ainsi. Mais maintenant qu'elle a été à l'école, quand elle dit elle a été à l'école, c'est dans nos classes d'alphabétisation. Et qu'elle peut lire et écrire. Elle dit au monsieur, non, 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 regarde encore bien. Ce n'est pas 9. Je vois bien 1 et 2, ce qui fait 12. Bien, nous nous en réjouissons. Voilà. Dernièrement, nous avons organisé des formations en activité génératrice de revenus pour les apprenants de nos classes d'alphabétisation. Nous avons sélectionné trois personnes par classe. Donc, nous avons sélectionné 10 classes, ce qui fait une trentaine de personnes que nous avons formées en certaines activités génératrices de revenus, fabrication de pain de savon, fabrication de savon liquide, fabrication de PVD, fabrication de galettes, ainsi de suite. Nous nous réjouissons aujourd'hui de voir que ces femmes qui hier n'avaient pas de revenus, n'avaient pas d'activité qui pouvait leur apporter quelque chose, ont aujourd'hui quelque chose sous la main qui leur apporte quelque chose. Nous nous réjouissons ainsi de pouvoir contribuer au développement de l'Akébou. Merci beaucoup. Nous allons trancher la parole, monsieur. Voilà. Au sujet de l'impact de cette tradition, de toute cette œuvre qui se perd, je suis moi-même un exemple. Parce que je suis natif, je suis Akébou. Mais je ne pouvais pas prêcher en Akébou. Je ne peux même pas lire, mais parler même, c'était difficile. Mais quand nous nous sommes engagés dans cette œuvre, maintenant quand je vais en milieu Akébou, je ne prêche plus en éwé ni en français, mais je parle l'Akébou à mes parents ou à mes frères. Et on se comprend, on s'entend bien sur ce point-là. Donc, nene kwe ye wo e aye lo nko no re dan ne la kola no gba bi yo ndi la mama da gba ka ba be mo ko fwe ko ko kiki o gunda na gunda mo tu kare kiki gunda aka la bor mo lo ko balu so fo yanga bi re re te nga bi ku yo yo wa ba lo lo nti ko fo mo mama yere ba sie ko ke yon ba ko ra ko ko non go ro ko nti la te ko ba ka mama te mo ti ta ka ko mo waro bente. Pas le clair que. La mama we anyola hama abe rundu jizama no ko nan tan tu garga wele mama ta mama leveli ma ba no ba mama na wele ko ba ko nti ba ka woro ko le jire le fo na woru le tutu re ko ba ka ala nyima si le ka ka ko le ma ma ba ta ne le le ka Kormer ka. O le ma nyima si le ko ba nyima si la vo de ki o kpir na kirka ba no John la tentere la bateri kambung wa we chia ka na nyima si la kirka we ke na kuru yu fa lo la kirka le we la lo le zara la lo le kurungu la lo le turuntu kuto ba le o yurita we o ba ba le ma ba lo le o ba le kiki o fu ba la ka na ga ba eh de sa ba ni ma ba wi le che nu mu yo la be ni o bo we ka ba la ne o un ten bonjour ala ya tonton le ye ma ga ga ni ko ala ne kuto ka ba la lo ko ko la lo lo ku sunga la lo lo ko wi la ya serie ma ku ko wi la to me eh kuto tru men de lo yu na ker ker la we we ye lo yu na fo de la we lo bu mo de to kan te ga no we nka lo lo aransi fue bo kiki re ga sa o ma lo nkoro le ke ke la we ni lo nkoro ke la ngoro we ala chitara Tu ba ba le tu ba ba le we tu ba ba le to tru ke ne we ye. Wɔ me ke ya ke lo to Voilà. Me ke ya ke lo to to ya tɔ me gbɛ gbɛvi le gbɛvi ya wɛli ala wɛli wɛli ke ala wɛli ke ŋlɛ sika bɛli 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 ba be le ke ke ba wɔ nyaruwa ɖe be be la lɔ gbɛ tie yo ba be vi wo be le me be le ŋgɔ gbɛ ke la wɛli me be wɛli me be. Mene bi mo bo nyare bi re. Alele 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 nyare bi re tenga nyi nke ala siene le be kurungu la be le duru nyare bi re le be le be la tsa de. Yolé, comme là, vraiment, eh bien, nous disons merci à l'apôtre Akponou Paul. Nous avons la. Ajouter un mot aussi. Oui. J'entends souvent les gens dire que la langue Akebou s'arrête au niveau de la rivière là, s'appelle comment? De Kountel. C'est-à-dire entre Kounyowe et Adapé, ça. Voilà. Que quand tu dépasses Kountel, c'est bien, c'est fini. Mais je voudrais dire aujourd'hui que l'Akebou a dépassé Kountel. Voilà. Les filles Anak, les filles Lomé. Voilà. Que Koko, Reni Kende. Watundule jire sa, nyindi nyire ferin fer rega klo. Uti yogana kere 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 Togo la gende sa. Lobo kebaka. Voilà. Voilà un impact aussi. Ule ni mi filo tu wona ir ka ba ule ka la yo ila fe chen ka ilo ku bon wa to cha ku ba man ka ilo bo APLA ma si la te bala kana ka ya le ku ba bulo nga ba ka son woro ba bulo ti ni ti kan ta ilo ko bo Afrika aka bala fe ko ba ka kri la ka pa la kola ila fu ba ilo ko nu le mi ten ti la ta John Ajeyi Kofi tila la tekini ne nya siere kerekesa ma nya siere kaka nyoru la kerekesa wane nya woro kuro kun fwe wen kren nyoru nya tena jeje olawe. Awo jeje jeje ya ngoro ke bar tena wendwe ka ya ya ni de ni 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 la ten la watale wa ya kle kan nek kai ye yesu le filme kule te na wel na watale o lokolu tun tere tun ta sisan ye san na waro ka mo jitrame yo ko jitrame ka nu nyiri nyiri tun ta kulo uru bale wa enyi ba tu mo te to ma fa la ba ko nu le te yesu wa anyi wuri de ne mun gre tun le jiza la te no sumara we ya boloko wuri de tere ya wolo ru enyi ba la sion de mamba wale ci wa kan ke ya wole nti wo bi de akenya ya blo nu la be o ya bala nyi tu ye ye WhatsApp o ya bala ja bala be ya bala ja bala be jere ra mu ire wale ti ma kan mu non nun tu le ye wa wo nu bamba mu na na bu fu fu ko nga tan mun ka mun no tre no bo mu ka mun ba lo tu dran ti u to are wa bala bala war bala ka nti u ba we lu to kan de wa bala ka fu aka wa por la waya kan le chiwa kan jeche ale simla ruturi tula mere kuto uri kan ne ka tuwa ye ole re ni bala vodo leka. Et nous allons revenir vers vous, et papa Jacques Soussoukwe. Sûrement vous avez quelque chose à ajouter. Vous avez parlé de la fin de la tradition du Nouveau Testament à Nakebou. Et nous allons revenir vers vous, et papa Jacques Soussoukwe. Sûrement vous avez quelque chose à ajouter. Vous avez parlé de la fin de la tradition du Nouveau Testament à Nakebou. Et avez-vous plus concernant la véracité de ça? Oui, bien sûr, nous avons terminé tout le Nouveau Testament en langue Akebou, de même que le livre de Genèse et le livre de Ruth, qui sont eux autres de l'Ancien Testament. Et actuellement, nous sommes en train de faire les travaux de finition, c'est-à-dire relire le texte pour corriger les erreurs d'orthographe, harmoniser la formulation des notes de bas de page, harmoniser la formulation des introductions aux différents livres, harmoniser les passages parallèles dans les évangiles synoptiques, de même que dans les épîtres, préparer une préface pour le Nouveau Testament, voir où et où nous pouvons mettre des illustrations pour permettre aux gens de mieux connaître le texte, ainsi de suite. Ce sont là ces petits travaux que nous sommes en train de faire et Dieu voulant, nous allons finir tout cela très bientôt et nous allons envoyer le texte du Nouveau Testament et de Genèse. En imprimerie. Et très bientôt, très, très bientôt, nous aurons dans nos mains un livre, le Nouveau Testament en langue akebo. Et c'est avec une grande joie que je l'annonce aujourd'hui. Très bientôt, nous aurons le Nouveau Testament en langue akebo. Et après cela, enfin, quand ce sera prêt, il y aura une grande fête à Kouniaou. Ou bien. La fête des Saintes Écritures en langue akebo, la dédicace du Nouveau Testament en akebo. Merci beaucoup, chers auditeurs, téléspectateurs. Nous voici sur ce plateau AKB TV, la chaîne de notre culture Akebou. Nous allons donner la parole à notre papa, apôtre Aponou Paul Milenofisi. Vous allez nous dire à peu près quels sont les défis auxquels vous êtes confrontés dans vos efforts de développement de la langue Akebou. Tubara e gbi le kenene go ya ye bo. Nga plete Jacques na tena ba tele wa. Are ba nu ba bi o ndi na tungo ngi ti ba na kar ko ba ka ngi ye ka. Ala we ni ko ba lo ro. Ka. Bela fa ba ka le ka ga bela tin re sa lo ngoro ka. De turun tu la ka ro. Ala ka re linchi. Oh même que aweli ko lele ben bla ka kan le yungo ko ra aweli. Ore sa olu tu ka ka aworo ka ka. O mwe wa ala ka ro ke chechi. Ala aworo ke chechi. Tu na te na ba teli ka bla nya bla aworo ko kelente ke bana. Se bi la America o lo ko ra lo ba re ka le tu ngore. La ka re ke nyi ka bla ka wa man chi ka bla ka wa. To o we lo yugura ka na na ka ka na ka ka ko ya bla te no la re ala ka re ke cha ngoro ke che ka o. To yo yo are ba ko ba o we ya bla ka tu ye te atente ben te yo. Oturu ya ya nya tere le bi blo ko bi. Oturu yo mu ya na fia. O va no ko bi ya ka ba re fere oturu la le o. To mende alo nu la pe o na bun to no. Bi la ka to we tinga bla fe la terre bla ka ro tu ye bla fe bla bla kan le tem le le me la ba te me la ba no to la nya fe le bi blo ko bi ko re ke ne ko ko ke ni en chi na ke ke la ro en chi ke le ke muri abara tu bi bi le re ba fan sa tu kari ke o munga chi ba munga le le ma te na ba te le o bra ngwe lo ko ki ke ta ko oturu le se Ngwe ngbala. Ko oturu ka bon we la ngoro nyinde le re ko ko ba ka le o anyi la lo to le re tin te re to ya to la ngwe le tin te bi ku ko to le yu bu za o we tin ga bla fe la terre bla we ke ka re tu we o ko bi lo ko bi ko nya fe ba ka ro le ri ni bi fi ko le nga ku le te ja ka na te na ba te le o oturu le mba na yo ku ba kulo kulo ku ga ba ba song o wek tinga ya le bi la kara ne ne sa le mero ke le nya fa o le ri ne mi fi le tere le ri fa o le fa la re mo ro ko la ni lo ro ko kun ka ba ka mo o la nya ro ko le jere de le ku ba re ka ku ta ku ta ko le bumburu o bo lo to le nyu mo bo to le nyu mo bo o bo lo to le bi aka lo lo to ku to le kunu ke ko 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 la woru ke na ma fa we la nya ke le ke tu baka ye bi wo o la nya bi re la nya de re bi re to ya ni no no la ko mo nyu ba ko na ta ro ko tu ron tu ko se se re ba be nyu mo mbo wo na le bi aka ke wo we le ra ne wo ro ko to ka ta ko ku lo we le nda mo we re la o cha ku le ke na ne ko o re mo ko la ni ro ngo. Tukoncho taba tu yiri taba na enemi ya no tuko ya ne nyanyi wongro bo ter wo lo ne menten na bum po kon lo tu karo re ma bala bare wongro bo sa la tele te la fisa ilate yolo ko ra changwe o mante bo la lo o bala bare turu la te do be afan ka ilo ri lo ko ilo nu ne nyenta ne nyo ko ten tera bo ka ni ko yun kuma ka bon ka nyen ter nyin ti bo ka sala ngro ka la we ni ka mekle ka do be afan nyo ko bun tu se se re bo ko nu ne Fere blo fere blo we kulo mulo tutu anyi mulo fere ya tununde le bisi se ro ko tru ni we blo Wǝ kpii wǝ lóo ko yǝ ŋ yǝ lo nuŋ duturǝ. Yo. Le kamala e ma chenche me nyenda ono cheni ebili ba bule bule ba ka o kam ke bia ka ka butung bongosa te o cha ku bisa bwe wa yi la nyenda ke ba ka sa ke te ku ko ke nyanga kalang ke teri ko sa ila bele le te do ba ti la ka lu tu ba ka ne le mun ko nur ke nyenka so so ama chen o sa ulo furu te ke ba ka sa ama kana ne ka sa ne nya nye ye ke te bu nu nyenda ba teri ko sa. Tukpaka lɛ yɔ kpii lɛ kuŋkpurun de tiɛŋwɛ la fayi ti mini ɔsa ye fi o o kama fawe la ba nya ke mi fi we tunga ya kpaka la ba nya de ke ya bɔro die tɛn tenere ama die va de tenere ŋuŋwɛ de sa ya yo ko mu de nke no ko te sa ma lo ruo la kpaka tu ye le re la ya kuŋkpurun ke jibe kitunga ve me fiwa ba bin ding ba bin ku la re mu ko la yin ro nka ya te ya ba te rin ka ro ko le ti ra son o cho ya o sun tu ye ya we ri ya ba te le wo o ri le la ba bi ba la kuru yu ama te ta te o ko la sere o cho la sere o cho to ya ndi yan ton la jibe kitunga ve ngoro kuluku aja dùn wá tẹ yóò kó sókósókó kilo kó sókósókó tó fẹ ẹ ti gbẹ wọlé tẹnu gẹ̀rí kó yóò wí o kilo kù kilo rẹ rẹ mọ kó yẹlẹ anyi dẹ kó kẹ la nya fa kó kẹ la kó bọ kẹ kẹ nbẹ bẹ la mọ kẹ kilo ntẹ kẹ bẹ nà kura kura kẹ nà kilo bẹ nà ŋu kóróró ri tètè tẹ o ya nya rẹ mẹruwe o ngana tẹ na bẹ tẹ rẹ nyɔmɔ bọ wi kilo tó awɛ tó ń lẹ rẹ nyɔmɔ bọ lẹ mẹ rẹ utonere bire ro tubakaye to ni ye fo moro o chonda ba bu bi ko na le ba kunwe lu ba kuma ba bi ba tanta ko le sa ba yu ye mawe le ton ka ya ni no ko ro ton li jiwe ko tunga bi le ba ko ta poro ko ba ko ba ma le ba kunwe la ta ko ko ki chia ka no we a la mbe lo ko ro mo ko le jera ko ko le fia mo ko le fia ka ko. Ele kamala tukuncho taba tuntu le do kar saliri jidelle buyar ya lafa wa baba bulo la fayar ya lafa wa mbi mecence wo ka nyawla le mara walenta poi ila te ele ko la gbe wa ti la la te dobe ka lo wo ama ka te to wani nyo koro ocho la taba lele ma taba mi te ba ye ti ba ba te ba ba no ba te pe lo tukuncho ama bala wa le wa te kana ne ka sani nya nunku abo ka bulo ri ne ma tala ka kare. Kene kwe tunga ya ye wa ya position de fait ya ye mais ya tende de ta terre de sa to ma re le ni ya la bo ya fe la ya fi o ku ni lo tu la mi ya fi ye bi ma ru wa ya ba yo ro fu fa sa to ya yo ye wo ka lo ko no la ta be ni ku le evili mumba efie tinte biliba kiki okula mele te we gbire wo ka lele beni na te beni ma we gbire kan ya ngo sa ma lo mesa mtogo la fe ma fe ma we gbire kan bongwa ya blo nu la nyin do le pulo la nene ka kunere ba be ya ndi yan ton le fofo sa ye be fi o ke le mbo cheche ke lo to o we ya blo ton le ke o otro bomba ya le ran ke be nyin wo owo ya yo to blo nu tu ele tutu ke be ya le yi donc fa nyin la ngwe la wo ke tunga ya fe ya yi bi nu ma ro o le bi bomba bla we le o me bla blo nu la nyin bla bla nyin ka no o le me te be la ba te be bomba ya le bi aka o umbe ye we ka no we ya ya cho le bi re owo ya tunga ya yo to bomba le chi me ya blo to te ya to la ngwe ye ndi ya to le kenene kwele re koko bala ma ra ten mo se la fwe sanga route la fwe ka e je ga na ye ye anya be ye fi nyumba le tena kukuwe o kenene kwele re koko bala nyi ka ya anya ni mi fi ruo yo ton le wo ye fe be ya le re sa wo bala nyi le ka ya wora ba ya sa mo ton re wi ke tu ton le to na to mo gbe ya ni ya bagale nyumbo chenje ke le re ke nene ko lo ko ke abo ke la kan le o. Sisiere wo nyeni yeri ke mpasa ila yaro ke ato kula ile chiu mi ilo kuru sisiere ndu jokon chira ila nyi bo ke lokusun kama wori bo tuye ne nya mare buro fe bo ne nya tene la jeje. Takwe biloko kula te jaka. Vous demandez si les documents sont disponibles. Oui, surtout concernant la culture à Kébou. Bien, les travaux sur la culture sont des travaux en cours. Voilà. Ce sont des recherches en cours. À SIL, nous avons des spécialistes dans différents domaines. Voilà. Nous autres ici ne sommes pas spécialistes de l'anthropologie. Donc, le frère John et le frère Atara sont en train de travailler sur des sujets importants. Ils ont fait une première ébauche qui est au niveau de nos consultants en anthropologie. Donc, eux, ils vont les parcourir et nous accompagner pour bien les polir. Et dès que ce sera prêt, ce sont des documents que nous allons publier. Voilà, mais pour le moment, ils ne sont pas disponibles. D'accord. Merci beaucoup. Tout konjo taba tu yiri taba ila ba ilo tu bobia. No ku ni chi ko bon kwe ne nya nyen te dersa lo nka bela sa be tie sa ba ya bala fia ba ya lo tu ba ne bi. Kun te kre ka sakri la ka ne ka la arere mo ka. Ma na fa la ta UNT ker mu guya ilo ko te ilo bo tanun te kenyen ka sa ilo bo e APLA la kenyen ka ka ma la ta ur kun te tente apôtre aponu Paul ma ile biri lo kore ken katibri no ku nichi iwe na nti wele yete ma ila ta train ile ko ra changwa ila ma bo ka ma bene mun togo genta me fi bon pa le foro bo pa o yar ken ka kunu ko ka ma le ke re ka kri ke bo ke nka ma le te ngwe ko kun te tente Jacques so supe ngwe yar ken ka nti enyi gbiba wala fosil la bonwa ma ile biri la bara na ka ben ta ka ile chi no kulele nti Martha so supe ngunti ya yar ken ka ngwe ilo ko ra changwe ila ma ka tere de le ke kri ke bo ke kala ngro ke kala ke ka ma ile be ile la mo ko fwe kre tu karo re ilo ruro ke re kuwe mi le biri la ba mi kidire ta ka ile chi le mi te la te bi nti ajeyi Kofi John munti o weke tenga bla sierra ka ka ben sieri bibla mun ka ilo bo ro ko fwe ke ben fe ben pa le kre ke kri ke bo ke ilo ko zomara ila yar fa ilo ko ka ko ro ko fwe ke te le kre ke kri ke bo ke mo no ku ni chi mo wo mo teo akponu are ba blo wa menyo meni nyo wo mo teo akponu na iri ki ka ta menti we ke tenka ya na bo bo le tiesa ke la fe la nyen ko ko ka mai le chi fe blo ru ni fa bela sa wa bu bui belo ko fa tutu jokon chira ila fa ila chama do kara tuto boisa lo jumala se bati ma o fan chenche no lo chen ka tu kon chotaba no kuni chi ute kure ni ka tebre wo man ben ka ba kure ni kwe na fa non ko te we uri ko bi tu sale dutura po pala bo ba pulo ma mataba ele ba korba ko sobi ba bublu rublare o we fece gru ka ba blin beriya bo ba pururu la kre ka bo ka kla weli ka o kuriye la kre ka gormer ka kla lo man ka tu citeren tani kina falu ruar ka ko ko fe kan ne ngo melin ci la kre ka weli ka ngorwo ele e turuntu jeche ubiana te ti tu kan te ngwe ti lo man te kable ti la ben yere la fe ko fe ka school va lo nu la kre ka se siere va la la jero wa no afa ba la kre ka e mi cho ti se siere ke ola bumburun ola kama ke be rer mo uri bla kre ka biable ara che ya belam pelam che o sa be la mo tu ngwe blebiri oro kon tiere ama oro kon fwe ka la ko ngwen kre bele tene bele aboro wuru te che ngwen sala fa yi ma ti menia ble ne ku bo bo bi ba ma koro ngo ko sobi ti lo ku sunka lo yo ka la non ka wuri kakata tu bo tu che ka kele bole ile ka fu ki le ti mo che che bo ka tare ka ko boro anyar bi o chere la ka ileri bo ba man ka ileri bo plo no la nyenta te la ga kara ne che ko ku ni ka kun ku ni chiu yo ba ba blo ni nye ka mela te ni we ni nya fa ni nyo cho tu kwe ni we ka ten ka ni nya fa nyanyi o ti ye ya ila fo cha bisa ilo go apel a ma sil te der sang ka ila ba ilo tu ko ya ila ku yariya ta me wa lo we la ma atenka tu ro ka ila te ya la re ma ka sa ka nyen ka lo cho tu kwe ba la to ku nu la te yo ya ka nyen ka ni wi te ni ti kan te Afrika blo te la ba kan te ilo go a ke ba la ka ilo go a ke bu to ba la te Jacques susu kwe ka wa la ma atenka ru ro o cha bisa la re ma ka ba ka o ko nu me ni ba o we blo nu ma ka. Yo. Yo. Ɔmumumba pɨ láa tɛŋ kǝ́ nǝ pɨ lǝŋ fɨ gbaarǝ ceŋceŋ kɨtɔkupǝ. Tutututu. Lǝ ya yafia ya yeye turintu kǝ kɨkpǝǝkǝ kɨ ko kɨnyɩŋkǝ. Toŋto le jirǝ sa nǝ pɨ ŋ po ǝkpǝǝpǝ kpɨlo epwe pɨ kpii rɨ ǝkpǝǝkǝ mɨ afɛ mɨ afɛ kǝ pɨ pǝ kɨ le yee kɨnɨnɛkǝ aka mɨ aka kǝ kɨkpǝǝkǝ kɨ ko kɨnyɩŋkǝ. Ele kamala. Kpɛ la tɔ konu lele nti Mart sosu kpɛ yuen yar kenye ke sil le nyi bwi la re yana fia mu gubumburu wala fe tieba te ka yar yani me chi angro a b c te la kere ke me ke le ke ke ki le chi dere mire te mba te men sisi la ro ra ama la dasan de le ri ke dɔgbɛ lele Mart sosu kpɛ ke wala me ateti etieba bumburu ama be bulu de bulu tu kare le fe be be ke. Yo. Ala tɛ ŋgonu. Kɨgbǝkǝ we ya wɛlikǝ. Ye kǝkǝ. Ya ŋɔrukǝ. Tututu. Kǝ le leba. Le yewǝ. Lebe. Lebe. Kɨ le yewǝ akamakakǝ. Kɨ le kǝ kɨgbǝkǝ we. Kɨ la ŋɔrukǝ wo. Uko kenyanka ukula. Le yekǝ. Yo. Ale. Batiye. Ele kamala. Ile biri lo kore kenyanka tibiri la mite mitenti ajeyi Kofi John. Mbe ya la fia ku te oro ko te tente ke la ko bere kan ki ke fi ku ro ko fe ke te ba na fa ko ke lo bibla. Dabwe tenti la to ko subi ba ma ko bo lu ru bla re. Are ba bla te wani la ke ke sieri manga ne ba tabi ko ra kan fia ku ku gum fe ke che bi chi ka la ngo ma ke la ke ke kala to walo ko ro cho eti ba ke ke sa la ke nyen dura ya la mo ba. Ya no bo ba yiba blo kike mo kosobi ma kosokoro mele ma te onyimu ba blo. No ba kala ta la ko sa la re mo dura di nge ke ka ma la ngoro oro ko yan sie lo. Uji tuntum olen cha noro. Wa ko fere ke kalenyi ke kere mese. Uto nyeri nyi inye kanta no tuwo wala bumburu ande wuka mala ko barka nye ke. Ele kamala mitenti ajeyi Kofi John ila fana ila tilo kor kenya kate kore te le kiniri taka ila tu oro konche tente la te nti apôtre aponu Paul ile chi ilogo la te dobe la ki ker mu buya dan te konu cha bisa ilogo appel a dobe ku ile chi kalo wo kata ma to te te lo alo choti obwe lo nu makere ka te ka ilo kora tatu sa lo kuri wa kekere bo ka ku ko la kenya ka. Lega. Yo. Iya re owekitin ka la tak na ne gwewere. Ya yo wo apela yo we ekwilu chakubwele maro. Le ata kana ne gwele re. To ya ya to la ngbe gbe bi ndi ngbe bi. Bi re gbe ko. Bi re togo la fere o. Bi re gombo ngwa o. Wana nya ya no nu la nyi de. Iche kana ka oro ko na fe le re na tere lewo le re la ya re po ka la nyi ndo. E po ka ku ko ki nyi ka. Ke re ko ke ya ya ngoro. Ke la ka ka ko tu ri ba kan da ki ki la ki nyi ko ka. La ki nyi ko ka. O ya la te ma la ba te le te re o re na te si si la ma re na te nta fo le la de ra san de. Le turun ture na te si la mar kunu ke le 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 mi yo gru la nya le ke to ya ya to la ngbe ni ye ko ba ke le ye mi bo chenche ke la ta ke ne ko le re o to ngre ku bi re no to o manga ya te ya ba te le ya ba la ni ape la le ama mwe we le wo le o ya ndi yo lo ko ro wo to ngre ku bi yo to le mi mwe bo yo na mwe to le o tongere ke bi ye no to le o e ye bi lo lo la chala kula bum buru mo ka me fa we tenga ya ye bla ba nya me die ba re tena wen lue la fue ke kulo ruwe le bulo le ye nyumbo chenje a wor ko ru ku ye fa ore ya nya fa ore ya nya gande oro ko fue ko la fa son le ke bere ke le fi ke mbombo la ore ba lo kuru yu la fefe ngo kun ka ka la nya la ngo ko kelente ko ba na kuto lo kulo la ke ne ke le. Nya ri gbe ni ko kula mle le ri gbe bi yo ba be ke gbe ri kwe ke la cha la gbe ala we le ke gbe ri kwe ama bi ri gbe kende ma la mbe ala nya le teta te o mundu ri gbe kende ko yendi yem bia ka ke ne kwe ke la fe gbe kende la re ro ngo ne ke Yo, hele kamela la tanti urkunte tante apôtre akpono Paul te la kenyen kaya mafia ke ne nyanye nungu ngala chinchi mo webe teme la fiao te kereke sa la re mo ke ola yo ba be nya fenya nya tere no wala te si kula to ba te baba na tena ele ya ma ne bwi no ko wa se ne ke le bwi pa ka mu bele bele ba ki le ila ya ke la kala na ko nya fe ko kenyen ke webe la nyin la wala pa ne nya tinyu chotu ko ama nya nyu bo sa re de sa wala fo cha ku bisa ilo bo appel a masil te pe le te ama fia ke bia le bunkuru ke ba ke sa la nyin dura ilo bo ni le che na bunkuru wa wala fe atete ba ma ba ba te ba ke te nye ke ila me nya.